Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq, shiqbuir lawrma arsaq yarsaq ir jir-eu taef mae. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq, shiqbuir lawrma arsaq yarsaq ir jir-eu taef mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzaq-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuir lawrma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq, shiqbuir lawrma arsaq yarsaq ir jir-eu taef mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzaq-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuir lawrma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, Yawtsaq yawdawr hawr-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzawr-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuq lanma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq-anr yajawr le mae. Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq-anr yajawr le mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Jarlif-anr aqjox-aer haw-eu nga laer maeqnaeq ma. Jarlif aqjox-aer ghae-eu Jarlif nga. Garkawv tiqkawv, Jarlif-aq, Miqyaer-euq dawq pyeuf-awr, gordui dui-eu baoq-eu artiv mae. Garkawv nyiq kawv tiqkawv, Miqyaer-euq zaqdeuq-aq, Jarlif-anr aqjox-aer yaghae, aqjox-aer yajan ta. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaqzaq yawtsaq yawdawr aqjeq nga, aqjox-aer nga laer aercaev nya-eu dawqpaeq taq-euq uqdzan oeq jeq jav mae. Tiqjeq-aq, yaqsiq tsawrganr mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, puq haw mawr haw-euq jeq mae. Smr jeq tiqjeq-aq, yanrtaq khoftaq taq-eu jeq mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, Jarlif mae. Yawbae-euq tiqjeq-aq, yaqsiq tsawrganr mae. Sanqbof jawrgor-euq yaqsiq tsawrganr anr-eu deuq yawqha sharnoeq sharsawr-eu jeq-anr taqhuiq-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, puq haw mawr haw-euq jeq mae. Yawqha nae maqpuq maqmawr haw-euq jeq-anr maqjan coer-a. Yawqha nae puq haw mawr haw-eu jeq-anr dawqpaeq taq-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, yanrtaq khoftaq taq-eu jeq mae. Arhu ba nae aqyuif aqtsu deuq nae aercaev taq-eu jeq-anr taqhuiq-awr, armaf armur murmur-aer dawqpaeq taq-eu mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, Jarlif mae. Kalizaq deuq-aq, tsawrhaqzaq aqsurghaq-anr maqkaq, Jarlif maeqnaeq laf-eu lof-aer, Miqyaer-euq dawq-anr narhaq ni maqaer, Jarlif-aq, yawqjeq yawqtaf-aer huiqdzaeq gordzaeq-eu baoq huiq-eu artiv mae laer jan-eu mae. Miqyaer heu oeq jeq-anr ghoe-awr nae aqyawfmaf nuima tsaq-eu jeq panmaeq naeq nya-eu mae. Aerkhawf, Jarlif-aq, yawqjeq yawqnav navmaqtser gordzaeq-eu baoq huiq-eu artiv mae laer jan-eu ghaq tsaq mae. Garkawv nyiq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-euq zaqdeuq Miqyaer-euq dawq-anr aqjox-aer yaghae ta. Miqyaer-euq dawq Jarlif-anr yagui mae. Dawqmaeq yawhuiq 31 yawnyir 11, yawhuiq 31 yawnyir 11 lafkhoer aer-eu, Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu laer guiqlanq sharduq-anr larkeuv-euq tsawrhaq deuq-anr zanrdawq khofdawq deuq gui maeqnaeq laer aer-eu mae. Lurkaf yawhuiq 4 yawnyir 16, yawhuiq 4 yawnyir 16 lafkhoer aer-eu, Naqyaqlaer meuq-anr ir-awr jawrnan keuvlar ngae, aqmyan myan khardav ler-eu lof-aer uqduq tanqnymr-anr davler-eu mae. Khoerngae, aqyawf Jarlif gui-eu mae. Aqdui heulof-aer jan nar tsaq mae. Byan duidui-eu Kali-euq dawq aqdui-euq nuima lafkhoer bi anr-eu tsaq mae. Yaqsiq tsawrganr dawqtawvluf ymq-awr, tiq ghaq tirghaq-anr maeq-awq tsov-awq. Jarlif lafkhoer anr-eu jaceuq-eu cardawq deuq, Yeqsur garkawv car-eu cardawq deuq hawr-eu, guiqlanq saflar tafler-eu cardawq deuq, carcar-aer nuima lafkhoer Miqyaer-anr jaceuq-awq. Sanqbof heu taf-anr khar gui-eu tsawrhaq guiqlanq huiq mae. Miqyaer gharduq ngaeqdan taq-euq dawq heudeuq-anr yagaq-eu lafkhoer, heugar khar boftaq-euq garkawv deuq-anr khar narhaq geuf-eu tsawrhaq guiqlanq huiq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Jarlif lafkhoer kharaer taq-euq jeq dawqtawvluf byanlar jir keuvle jir-eu aryamq dawqpae paelar-euq mae. Nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer-euq dawq Jarlif-anr aqjox-aer yaghae ta, ya hageuf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Ghaqkhaer yawhuiq 11 yawnyir 1, yawhuiq 11 yawnyir 1-anr hawsher. Yurdav tsawrhaq maqngeur-eu deuq khawf, Miqyaer dawqkawq-anr khageuf-eu garkawv, ghaqkhaer deuq hawr-eu Yurdav mirkhanq-anr jawr-eu jan-eu tsawrhaq deuq yagaq ngae yanqler-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, kakhof-eu jeq Yurdav tsawrhaq maqngeur-eu nar, maqya nya-a laer noeq-eu mae. Miqyaer nae aqcawq tsawrjeuq khawf kakhof-awr kakhof-eu jeq biya-euq heu-aq, Yeqsur Kali daefle-awr tsawrjeuq dawqtawvluf-eu gharduq kamq shir-euq mirnae yanya-eu mae. Miqyaer arhu banae Aqbyaqhaq-anr nae aertaq-euq mae. Ngar nawq-anr ghoe-awr tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf-anr guiqlanq bif ma laer aertaq-euq mae. Dawqteu Yeqsur Kali daefle-awr kamq shir-awr ghofdaef lar-euq mirnae byanlar-euq mae. Maqngeur lawnmr-aq, aqdui-euq tsawrjeuq heu-aq, kakhof-eu jeq maqya nya-aer, daqoq siqbuir lanma-anr yirtsov-aer yasaq yapuf ir-eu mae. Smr jeq tiqjeq, Miqyaer-euq zaq Jarlif maeqnaeq laf-eu lof-aer yadaef caw yamr caw-awr, yacaw tae mae. Yawmuiq yawshawr shawr laer daef-awr, yawrdawq khofdawq jav-eu lof-aer caw tae-awr yadaef mae. Yawqha-euq ghawrmawr maqaer, yawqha maeq-eu tsov-eu jeq garkawv maqaer, yawmuiq-aer yanryanr-aer yamr davlef mae. Aqdui heulof-aer mr-eu jeq-aq, yawqha-euq ghawrmawr-anr maqaer, yawqha nae maeqnaeq tsovnaeq-eu tsawrhaq deuq-anr maqaer, kakhof-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, yapov mae. Ghaqkhaer yawhuiq 17, yawnyir 11, yawhuiq 17, yawnyir 11 lafkhoer aer-eu, Beqlir meuq-anr jawr-eu tsawrhaq deuq-aq, Tersaqlorni meuq-anr jawr-eu deuq navmaqtser sharnoeq nya-awr, Miqyaer-euq dawq-anr laqkhaq caertavni khageuf-eu mae. Aqyawfmaf garkawv khoer tsaq nga lor maqtsaq nga lor laer yasiq ni yawqnan navluf Jarlif-anr yawmuiq-aer guiluf mae. Teugar durni, Kalizaq deuq-aq, yawqnan navluf Jarlif gui-awr, Jarlif maeqnaeq lav-eu maeqnan yacaw tae mae. Jarlif-aq, Miqyaer-euq dawq mae. Teumirnae, Miqyaer-euq dawq-anr pov-awr ya narhaq geuf mae. Ngaq jeq tiqjeq, ya dzawgeuf mae. Dzawgeuf-awr ya maeqnaeq mae. Maqtaeq yawhuiq 28, yawnyir 18, 20, yawhuiq 28, yawnyir 18, 20 lafkhoer-eu, Yeqsur aqyawfmaf-euq dawqpae jiv lar-awr aernaeq-eu, Mq khoertav khawr-eu mirtsaq khoertav baoq dawqtawvluf ngaq-anr biflaf-euq mae. Nawmaf ir-awr, tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf ngaq-euq zaqlanr pyeuflarni jan ir-awq. Janlar-euq tsawrhaq deuq-anr, zaqyo khawr-eu muiq-eu shawr-eu Miqyaer-euq tsawrmyanr uqmov aqyawfmaf-anr bartirsaq mrnaeq-awq. Ngaq nae nawmaf-anr biftaq-euq dawq dawqtawvluf narhaq geufni aqyawfmaf-anr maeqnaeq tsovnaeq-awq. Mirtsaq-euq arsaq saqngae keuvni ngar nawmaf naeq-aer aqmyanluf jawr ma laer aernaeq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur nae khaertaq yaf-euq mirnae, jan-eu Kalizaq deuq-anr da-eu gar pyeuf-eu mirnae, aqdui aqcawq-anr yamaeq naeq mae. Kof jeq tiqjeq, yamaeq mae. 1 Beqtuvluv yawhuiq 2 yawnyir 2, yawhuiq 2 yawnyir 2 lafkhoer aer-eu, zaqnanq deuq aqcoer dawrmawf-eu nuima nuikhanr jav-eu lof-aer, aqdui khawf saflar paw-euq marjawv ni ghae-eu aqcoer dawrmawf-eu nuima nuikhanr anr-awq. Aqdui saflar paw-euq aqcoer dawr nar, kakhof-eu lafkhoer huiqlar manrlar taef-a. Siqjeq tiqjeq, yawmuiq-aer ya ghovshaw-eu mae. Pawrluv Tivmorseq-anr aernaeq-eu, Safdawr khar maqya ni marmar ni ghae-eu dawq dawrcoeni maeqnaeq nya-eu ghaq pyeuf-eu uqtaf, Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer gar mr-eu ghaq pyeuflarni laejae duidui-awq laer aernaeq-eu mae. Yaeq jeq tiqjeq, Miqyaer-euq dawq yawmuiq-aer yamaeq mae. Aryamq tsaq-eu maqtsaq-eu maqaer, maeq duidui-awq. Aqyawfmaf nae mrlaeq-eu deuq-anr toeqmaeq naeq-awq. Noeqpov noeqpar-awq. Aqkar nar, khoerlof-aer taqpar daef laer, khoerlof-aer taqpar mr laer, or or-aer maeqnaeq-awr ghaq bif-awq. Ghaqkhaer yawhuiq 8 yawnyir 25, yawhuiq 8 yawnyir 25 lafkhoer-eu, Beqtuvluv khawr-eu Yorhaq, aqyawfnyaf sarkir kamq ghaq-awr Sanqpaq Miqyaer-euq dawq maeqnaeq ghaq-awr, Yeqlursaqlaeq meuq-anr ghof-ir luf ngae, Saqmaqliv pu ghawqmya pu-anr ur-ir ur-ir-aer laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeqnaeq-eu mae. Pawrluv khawf, Aqteq meuq-anr nae dov-ir-awr, Gawrliqtu meuq-anr ir-euq mae. Ghoeq jeq tiqjeq, yanryanr-aer yamaeq-eu mae. Yawqha-euq gar mr-eu gharduq, maqsafdawr ni mr-eu gar mr yaq tiq ghaq lof-aer, Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr jeq-eu garkawv dawrcoeni maeq-eu tsawrhaq lof-aer maqaer, Miqyaer nuikhanr shir duidui-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeuflar nyani yalaejae mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tserjeq tiqjeq, aqdui Jarlif-anr ghoe-awr Miqyaer-euq dawq-anr narhaq nar, Miqyaer-euq dawq-anr narhaq narhaq-aer yadaef mae. Tser tiqjeq tiqjeq, saflar paw guirdeuv yadeuv mae. Guirdeuv ngae heudeuq ya zmq mae. Smr uqkhov khov lof-aer kakhof-eu jeq-anr khoftaq-awr micaer saftaq-eu lof-aer, Yawsanr Miqyaer nae biflaf-eu Miqyaer-euq dawq tuvtaeq taq-awr saftaeq taq-awq. Heu-aq, Yeqsur gharduq guirdeuv-eu jeq mae. Miqyaer cawba laf ni guiqlanq shar-awr mr ghae-awq. Yawsanr Miqyaer sheuqghae-eu lafkhoer aqmyanluf guiqlanq shar-awq. Maqya smq-ir ni, maqya cawv-ir ni aqmyanluf yawbeur beur-aer jawr-awq. 12 jeq tiqjeq, shir khawf daef khawf shaqyanq jeq yadaq peuq-awr yashir peuq-eu mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 9, yawhuiq 1 yawnyir 9 lafkhoer Yorhaq aer-eu, Ngar-aq, nawmaf-euq aqyuif aqnyir Kalizaq pyeuf-eu Yorhaq ma. Yeqsur-euq maeqnan caw tae-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeuf-eu lof-aer, aqyawf-euq mirkhanq-anr khartaf-eu tsawrhaq deuq-euq khoertav keuvle-euq shaq-eu yanq-eu jeq-anr, nawmaf naeq-aer tiqkawv lof-aer or-awr daqluf ma. Miqyaer-euq dawqkawq hawr-eu Yeqsur nae panmaeq naeqlaf-eu yawtsaq yawdawr jeq garkawv ngar maeq-eu mirnae, Baqmawr laer kur-eu irjawr lanr-anr kharlanr naeqlaf-awr yajawr luf ma laer aer-eu mae. Yorhaq aer-eu, jmq diqtaq-euq ngaqhmq tiq hmq-anr yawryaq khoerghaq pan ngae, lawrduq-eu uqmov saflar deuq jawrluf gar ngar yamawr-euq ma. Saflar khoerdeuq-aq, Miqyaer-euq dawq maeqmaeq-aer sarkir kamq-eu baqdanae diqsaef gar yadaq-eu tsawrhaq deuq-euq saflar mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur gharduq guirdeuv-eu lafkhoer shaqyanq jeq khawf yadaq, shirgar keuvni khawf daqpeuq-eu deuq-euq saflar mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yorhaq aer-eu, Ngar nuirmanq manqma khoerdeuq-anr yamawr-euq ma laer aer-eu mae. Nuirmanq manqma khoerdeuq-anr nuirluf-eu tsawrhaq deuq-aq, yarkhaq dar-eu aqkawq-aq ya-euq deuq mae. Yeqsur garkawv sarkir kamq-awr Miqyaer-euq dawq maeq-eu baqdanae, aqcawq nae diqsaef-eu deuq-euq saflar-anr khawf mawr-euq ma. Aqyawfmaf jeqzaq yawhaiq khoermawr-anr hawr-eu, khoermawr-euq tanqpanq aqma mawrkawr-anr uqduq maqtanq-a. Aqyawfmaf-euq narhawr hawr-eu aqlaf-anr jeqzaq khoermawr-euq naqba maqdaluf-a. Aqyawfmaf ghofdaef lar-awr Kali naeq-aer 1000 khof uvlanr luf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, 13 jeq tiqjeq yawzeu yabaw mae. Jaceuq-eu sanqbof 119, yawnyir 161, 119, yawnyir 161 lafkhoer hawsher. Sanqpaq sanqma deuq aqdui maqlaeq maqca gar khaeqlar khavlar khawf, Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq-anr yawzeu yabaw mae. 14 jeq tiqjeq, Miqyaer-anr yaguv mae. Miqyaer aer-eu, Boeqboeq luvluv jircuq ni ngaq nae baetaq-eu ma laer aer-eu mae. Nuinanq nuiyu anr-awr noeqpov noeqpar-eu deuq hawr-eu, ngaq-anr guv-awr ngaq-euq aerdawq narhaq geuf-eu deuq-anr, ngar nuima tsaq ma laer aer-eu mae. 15 jeq tiqjeq, dawrcoeni yangaeq mae. Yufmav mavmawr-awr Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq-aq, yufmav garkawv javluf-ur. Aerkhawf, ngaq-euq dawq yagaq-eu Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq-aq, sarjax yif-eu lafkhoer ngaq-euq gharduq ngaeqdan luf-ur. Ghovyoeq-aq, caer caer nmr-anr ciqcaev haw nar, aqjeq gardanr par coeq nmr. Ngaq-euq dawq-aq, miqdzaq-anr dur-awr, khaqlo-anr daemeur nya-eu diqpuq puqma-anr dur-eu ma laer Miqyaer aertaq-euq mae. 16 jeq tiqjeq, nuima khaqduq ni yaghae mae. Kalizaq deuq nuima khaqduq ni taqnya ni, Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu mae. Nawq-euq zaqkhav deuq nuima khaqduq ni taq-awr, nawq-euq guiqlanq dawq maeqnaeq nyani cawba naeqlaf laer shar-eu mae. Aqyawfmaf guiqlanq shar ghaq ngae, aqyawfmaf jawrluf-eu nymr khoer nymr nyaelar-awr, aqyawfmaf dawqtawvluf-eu lafkhoer Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer tiqbyan ni byanlar-awr, nuima khaqduq ni Miqyaer-euq dawqkawq maeq-eu mae. 17 jeq tiqjeq, Miqyaer-anr ya ciqhuiq ya ciqmanr-awr ya ciqpoeq mae. Ghaqkhaer Pawrluv maeqnaeq ngae, aqcawq-euq tsawrjeuq tsawrca deuq yagaq ngae, laqkhaq caertavni Miqyaer-euq dawq-anr jaceuq-eu mae. Mqmaq maqbyav yazir daef-eu jeq ya-eu gharduq tserdov taq-eu deuq Kali-anr janlar-euq mae. 18 jeq tiqjeq, Miqyaer-euq dawq-anr ya narhaq geuf mae. Miqzaq deuq khawf, yawqha-euq khaqdzerzaq-euq dawq narhaq-awq. Khaqdzerzaq tiqpav na deuq Miqyaer-euq dawqkawq-anr maqjan-eu khawf, miqzaq deuq daefgar jawrgar haw-awr janlar taef-a. Maqjan-eu yawqha-euq khaqdzerzaq janlarni, khaqmae maeqboeq nae maeq-eu maqloq-ar. Nuima arnavni shawr-awr, khaqdzerzaq-anr yawzeu arnavni bawbaw-aer daefgar jawrgar-anr mawr nar, siqnya lar taef-a. 19 jeq tiqjeq, yamr mae, yajanr mae. Yaqkov yawhuiq 1 yawnyir 22, yawhuiq 1 yawnyir 22-anr hawsher, Miqyaer-euq dawq naqbawr taef-aer gaq-awr, yawqhar yawqha jaqmyawf myawf-eu tsawrhaq taqpyeuf-eu. Narhaq geuf-eu tsawrhaq pyeuf-awq. Miqyaer-euq dawq-anr yagaq-eu khawf, maqdaef caw maqmr caw maqshar caw-eu tsawrhaq pyawqhaw-anr haw-eu navni taefmae. Hawngae yawqha myavpyawq aqjox-aer nga laer hawmawr-eu khawf, yurtaq-awr dov-ir nar, aqjox-aer ghae-eu ngaercaev shaw-eu mae. Teugar dur mae. Miqyaer-euq dawqkawq yagaq-eu khawf, naqbawr taef-aer yagaq nar, gardanr maqtsoeq-a. Gaqlaw ngaerlaw ngaer-eu mae. Nuima lafkhoer keuvni gaqmr taq-awr noeqtsov taq-eu tsawrhaq yapyeuf mae. Teumirnae, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq dawq-anr narhaq geuf-awr yamr mae. Miqyaer gar mr-eu lafkhoer khar keuvle-euq yawqjeq navluf-anr yadaq yabaf yapi mae. 20 jeq tiqjeq, Miqyaer-euq dawq baqdanae yadaq mae. Tiqpav na deuq-aq, pafkuv-anr khawf ya ur-awr, khaeqnaeq khavnaeq-eu gar yadaq. Tiqpav na deuq-aq, uqduq yur gar khawf yadaq mae. Yorhaq khawf, Baqmor laer kur-eu irjawrlanr-anr kaqlanr taq-awr bijawr-eu mae. Teungae, Yeqsur aqyawf-anr yawsanr lafkhoer ghawqmya jeq maeqnaeq-awr bimawr-euq mae. Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu baqdanae aqcawq nae diq saef-eu deuq-euq saflar-anr khawf bimawr-euq mae. Tsawrhaq teudeuq, Sanqpaq Miqyaer-or, ngamaf-anr khaeqnaeq khavnaeq laf-awr diq saef naeqlaf-eu deuq-anr khaeqnaeq khavnaeq ir-eu aqmyan keuvni jav taq siq laer cawqluf mae. Miqyaer aer-eu, mirtsaq khoertav jawr-eu tsawrhaq kakhof-eu jeq yaya-eu geur-eu ghawqmyani jawr-a siq. Teudeuq-eu gharduq aryamq tiqkhaeq yadawq mae laer aernaeq-eu mae. Ngeur mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, jan-eu maqyuif-eu deuq khawf jan iq lar-awr, maqnoeq pov maqnoeq par-eu deuq khawf noeqpov noeqpar lar-awr, Yeqsur-anr janlar-awq. Nymq-mr aryamq tsaq mae de. Miqyaer aryamq biftaq-euq aryamq-anr janlar-awq. Aryamq biftaq-euq taqbi dzeur-ir de. Ngaq-euq khoertav muiq-eu Miqyaer, ngaq-euq khoertav muiq-eu Sanqpaq, nawq-euq tsawrmyanr-anr aqmyanluf ngar jaceuq ma. Ngaq-euq dawqpae dzaw-eu Miqyaer, ngaq lof dzaeq-anr bif-eu Sanqpaq, nawq-euq tsawrmyanr-anr aqmyanluf ngar jaceuq ma. Sanqpaq Miqyaer, nawq-euq ghoe gar-eu dzaeq, maqaer jircoer-a, maqgui jircoer-a, nawq-euq guiqlanq ngaq-euq khoertav aqmyanluf maqpov maqpaq lar. khoertav muiq-eu Sanqpaq, nawq-euq tsawrmyanr-anr aqmyanluf ngar jaceuq ma. Ngaq-euq dawqpae dawq-eu Miqyaer, ngaq lof dzaeq-anr bif-eu Sanqpaq, nawq-euq tsawrmyanr-anr aqmyanluf ngar jaceuq ma. Sanqpaq Miqyaer, nawq-euq ghoer gar-eu jeq maqaer jircoer, maqgui jircoer-a. Nawq-euq guiqlanq ngaq-euq khoertav aqmyanluf maqpov maqpaq larni javluf mae. Sanqpaq Miqyaer, nawq-euq ghoer gar-eu jeq maqaer jircoer, maqgui jircoer-a. Nawq-euq guiqlanq ngaq-euq khoertav aqmyanluf maqpov maqpaq larni javluf mae. Nawq-euq guiqlanq ngaq-euq khoertav aqmyanluf maqpov maqpaq larni javluf mae. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu zir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq shiqbuir lawrma. Arsaq yarsaq irjir-eu taef mae. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar heusiq khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq shiqbuir lawrma. Arsaq yarsaq irjir-eu taef mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.